Shalom man banta kita kerina, marilah sibenaken PA Moriata, mari pesikap ukurta, pusuhta, tendinta, guna ngelakoken PA Moria enda. Guna menaken PA-nta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 372. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa, embu suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Sope lenga kita ngoge Kata Dibata, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji ras imuliaken kami Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, pasu-pasuNdu tetap isehkenNdu man kami, maka kami pe tetap lit gegeh kengasupen i bas ndalani kegeluhen enda. Genduari Tuhan, ate kami ngurati KataNdu, Kam Tuhan si mereken man kami pengertin, gelah banci kami ngangkai sura-suraNdu arah KataNdu si pesehNdu man kami. Ngerana dage Kam Tuhan, kami kerina anak-anakNdu, enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Mari sibuka Pustaka Si Badia i bas Kitab Pengerana 11 ayat 9 seh i bas Pengerana 12 ayat 1. Adi enggo sidat, bagenda katana, O kalak si nguda denga, meriahlah atendu, meriahlah atendu tupung kam nguda denga. Lakokenlah kai si atendu ilakokenndu, dingen ikutkenlah sura-sura pusuhndu. Tapi inget maka Dibata kap si ngadili kerina kai si ibahanndu. Ola pelepas dirindu i bas aru ate ras ukur gulut, sebab kengudanndu labo kap ndekah. Tupung paksa ngudandu, ingetlah si nepa kam, ope denga seh tahun-tahun si dem alu kiniseran. Tupung si e pagi, bagenda nge nindu, "La kal meriah nggeluh enda." Seh jenda. Si jadi tema man banta i bas PA Moria enda, natang-natang anak si nguda. Man banta kita kerina, anak si nguda e me generasi penerusta si enggo ibereken Tuhan Dibata man banta guna si pekena-kena ras si arak-arak geluhna, gelah ia banci tetap jadi anak-anak Tuhan si tetap erkemalangen man Tuhan. Masa muda e me masa si penuh dengan keriahen ras masa-masa perjuangen guna mencapai masa depan yang cerah. E maka, la banci lang anak si nguda e harusna banci memampaatken masa kengudanna guna tetap memakaiken kesempaten-kesempaten si lit gelah banci meriah akapna ras seh sura-surana bagi si ngena ate Tuhan ras malem akap orang tua. Melala anak si nguda si idah, dia ingin hidup bebas, merdeka, semaka kai pe atena ibahanna, ula mit ikekang. Karena umumna, masa muda e me masa yang penuh kreativitas, yang mengalami perkembangan-perkembangan, mengalami pertumbuhen, ras melala si mengalami keriahen, mengenal satu sama lain, mempelajari banyak hal baru, ras mencoba erbage-bage pengalaman si seru. Semaka masa muda rusur ikaitken alu masa-masa ndarami jati diri. E maka man banta orang tua, jem kita perluna tetap mendampingi ras natang-natang anakta si nguda, gelah dia bisa menemukan jati dirina. Tapi man banta kerina, lit ka nge si idah, piga-piga menjalani masa mudana labo idalanina alu keriahen. perbahan mbue menghadapi rintangan-rintangan ntah perbeben-perbeben si menyebabkan ia tidak merasa bebas ras terkekang i bas kreativitas. Man banta kita kerina, i bas ndalani masa nguda enda, Kitap Pengerana mpersingeti kita gelah banci min sidalani geluhta penuh dengan arti ras makna, sebab geluh enda labo kap ndekah ras sia-sia adi la ersada ras Tuhan. Geluh enda akan berarti ras bermakna adi kita nggeluh i bas Tuhan. Sebab nggeluh i bas Tuhan banci siangka maka perbahanen Dibata nge si ngkuasai nasib manusia. E maka, marilah tetaplah sigegehi dingen tutus ate kita erdahin, janah nggeluh alu meriah ngaloken pemere-pemere Dibata. I bas Pengerana 11 ayat 9 ikatakenna, "O kalak si nguda denga, meriahlah atendu, meriahlah atendu, tupung kam nguda denga, lakokenlah kai si atendu ilakokenndu, dingen ikutkenlah sura-sura pusuhndu." Anak si nguda iajuk gelah banci nggejapken ras ndalani geluhna alu dem keriahen, alu makeken kesempaten ras potensi i bas ia seluas-luasna. Semaka banci inikmatina masa ngudana, sebab i bas masa nguda e me masa-masa megegeh denga, banyak kreasi, ras umumna sehat-sehat saja. E maka ula lewatken i bas menikmati hidup di masa muda. Sebab lit pagi paksana kita nggeluh lanai ergegeh, e me i bas umur enggo metua. I bas paksa si e pagi pengenehen ras pemegi pe bagi enggo si kurang jelas. Tiwen nahe pe lanai megegeh. Janah mungkin pe ngukuri kerna persoalen-persoalen geluh enda enggo kurang kengasupenta. E maka ikataken Kitab Pengerana enda, i bas Kitab Pengerana 11 ayat 10 ikatakenna, "Ola pelepas dirindu i bas aru ate ras ukur gulut, sebab kengudanndu labo kap ndekah." Man banta kita kerina, tapi gelah ola papak perdalan i bas menikmati masa nguda e, harus siinget maka kerina perbahanen ras perilaku hidup ada yang menilai ras menghakimi, e me Dibata si Mada Kuasa. Enda ngatakenca berarti kerina si nibahan e harus ipertanggungjawabken man Tuhan Dibata. E maka man anak si nguda pe bancilah ndalani geluhna alu nggejapken tanggung jawab i bas makeken kesempaten ras talenta-talenta si ibereken Tuhan, si mendorong ia terus berkarya jadi kemulian man Tuhan i bas geluhna. Man banta kita kerina, enda ngatakenca maka tupung paksa nguda, siingetlah si nepa kita, e me Dibata si Mada Kuasa. Si gejap i bas ndalani geluh enda, tetap kita rembak ras Tuhan, ras ngataken bujur katori paksa pe. E maka, adi enggo pe metua, banci nggejapken maka geluhta enggo sipakeken jadi pasu-pasu man kerina manusia, aminna pe i bas paksa si e lanai kita megegeh, ras kengasupenta pe enggo kurang. Man banta kita kerina, enda nge jadi kepuasen man banta i bas ndalani kegeluhen enda. Malem pe ateta, enggo sijadiken geluhta jadi berkat, tapi jadi pasu-pasu. Semaka lanai lit ndele ate ntah pe penyesalen i bas makeken waktu-waktu ntah pe kesempaten si ibereken Tuhan, sebab geluhta igejapken mempunyai arti ras makna, la sia-sia waktu nggeluh si idalani. Man banta kita kerina selaku orang tua, khususna kam Moria, enda tugasta. Natang-natang anak si nguda e, bagi isingetken man banta, sanga kita naruhken ia ngaloken tanda peridin sanga kitik denga, i je ikataken, "Kam orang tua rutang ngepkep anakndu ku bas pengajaren agama si niaturken gerejanta. Erpadan kam alu penampat Dibata, ngepkep anakndu alu tutus, ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata, gelah itandaina Tuhan Yesus." E maka man banta kita kerina, terlebih man bandu kam Moria selaku nande, tetaplah sitatang-tatang anak si nguda e, gelah ia jadi pasu-pasu bagi tahun enda i bas gerejanta, generasi muda jadi berkat. Terlebih Moria selaku nande yang mempunyai hubungan yang lebih dekat man kerina anak-anak ras isi jabu. E maka jadilah Moria e jadi nande si banci jadi ingan tertande man isi jabu kerina. E maka i bas jadi nande selaku Moria i tengah-tengah jabu, tuhu-tuhu tetap ersinalsal kemulian Tuhan si banci jadi natang-natang anak si nguda pe i tengah-tengah geluh enda. Terpuji, termulia gelar Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto kenca kita ngorati Kata Dibata. Bujur Tuhan, arah KataNdu enggo persingetindu kami, gelah banci kami natang-natang anak si nguda, semaka ia banci makeken waktu kesempaten si ibereken Dibata man bana tupung ia nguda denga, jadi ia menemuken jati dirina selaku anak-anak Tuhan, e maka banci ka pe ia guna menikmati hidupna alu dem keriahen, berkarya jadi kemulian Tuhan. Bujur Tuhan, tetap arah-arahndu pasu-pasundu kami, gelah kami pe ngasup jadi orang tua si tetap ngasup natang-natang anak si nguda. Terpuji termulia gelarNdu Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami man bandu. Amin. I bas PA Moria enda lit diskusina, si pertama katakenna, kai nge si harus ilakoken kalak si nguda i bas masa ngudana erpalasken ogenta? Ya, enda bagi enggo si oge ndai, maka kalak si nguda i bas masa ngudana harus tetap banci ia ermeriah ukur. Ula ia aru ate ntah pe ukur gulut, sebab igejapkennalah itehna maka masa nguda e labo kap ndekah. E maka anak si nguda bancilah makeken waktu, kesempaten, ras potensi-potensi i bas ia, i bas kegeluhenna, guna tetap memuji ras muliaken gelar Tuhan, menambah kreasi ras perkembangen i bas ia ndalani kegeluhenna, seh maka ia dungna banci jadi berkat i bas masa ngudana e pe. E maka, i bas masa nguda e pe tetap harus ingetna maka nggeluh enda sia-sia adi la ersada ras Tuhan. Semaka i bas si e tetap ersada ras Tuhan, i bas waktu si ibereken Tuhan Dibata, aminna pe nggeluh tengah doni enda labo kap ndekah. Enda kuakap banci sitik i bas nomor 1 enda, banci kap mungkin tambahindu ka. E maka si nomor 2 katakenna, cuba daptarken keriahen-keriahen masa ngudata. Sada si la man usihen anak permata. Ya, enda kuakap man banta kita kerina orang tua, enda macam-macam nge enda. Uga nge enda keriahen masa nguda si la man usihen. Sada lebe mungkin, ya, rusuren la makeken waktu alu mehuli, semaka melala waktu-waktu terbuang, alu bage lanai banci kreatif, las pe la jadi kemalemen ate man orang tua. Jadi si peduaken banci kang mungkin lit deba riahen akapna rusur main-main ku jah ku je ngikuti keriahen bas doni enda, semaka la erlajar. I bas si e la erdahin, deba-deba enggo ka rusur lit deba ngelawan orang tua ras si debanna. Deba meriahen ka akapna main-main la ka sekolah ras si debanna. Jadi enda kuakap banci nge enda situriken, jadi sharing kita man anakta. Jadi si peduaken nina, si mehuli si banci usih anak permata. Enda situriken ka, uga nge enda masa-masa ngudata si mehuli si banci iusih anakta permata. Tentu kita kerina orang tua selaku kalak si erkiniteken, siturikenlah uga penandaita kerna Tuhan Dibata, uga tutusta kita nandangi erkiniteken man Tuhan Dibata, janah si peteluken banci ka situriken uga merenda, aminna pe jaman merenda la bagi si gundari enda, tetap tutus erdahin, aminna pe erdalan, aminna pe i bas situasi keuangen sulit ras si debanna, kerinana tetap banci berkarya, makeken potensi yang ada, semaka banci berhasil seh paksa gundari enda. Enda kuakap sitik. E maka si nomor telu nina, pilih sada program Permata si banci ikolaborasiken ras program Moria, gelah banci idahiken ras-ras. Enda kuakap banci kari iarihken ras pengurus Moria bage pe Permata, uga nge enda banci lit sada program si bentuk, guna banci ras-ras sikolaborasiken, semaka enda pe jadi keriahen ras kemalemen ate, sekaligus jadi pendidiken ras pendampingen man anakta si nguda. Nah, bujur, terpuji, termulia gelar Tuhan. Mari sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta nomor 249, i bas si sisehken persembahenta man Tuhan Dibata i bas PA-ta enda. Ajar aku, o Tuhanku, make kata ras pedahndu, kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Kata aku genduari arah dalin si mehuli, lalap min Kam kutimai, gelah aku iapuli, si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna, pedah kata tangkas kerina, em jadi gelementa. Genduari mari ras kita ertoto guna persembahen ras doa syafaatта. Ertoto kita. Ipuji ras imuliaken kami Kam Tuhan, Dibata si Mada Kuasa. Kuasa ras kemulianNdu tetap icidahkenNdu man kami, semaka kami pe tetap iberekenNdu gegeh i bas ndalani kegeluhen enda. Bujur pe ikataken kami man baNdu Tuhan i bas pasu-pasuNdu, maka kerina pe kami tetap banci ngidah kemulianNdu tetap si ngarak-ngarak kami. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, sada bagin pasu-pasuNdu si mbelin, i bas kami ngelakoken PA Moria enda, ibaba kami persembahen pengataken bujur kami man baNdu. AlokenNdu Tuhan, gelah enda pe banci jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapNdu. Bage pe seh gundari enda Tuhan, tetap kami mindo man baNdu perkuah ateNdu, e me man kerina kekelengen kami si ngejapken penakit bas daging kula, bage pe si sangana i bas perawaten. E me kekelengen kami Nande Jopi, bage pe Nande Nggeng, bage pe kekelengen kami Nora Pertua Emeritus Bapa Juniarti, bage pe kekelengen kami Nande Eli ntah pe Karolia, bage pe kekelengen kami Nande Junita Purba, bage pe kekelengen kami Diaken Emeritus S.R. Munte ntah pe Nande Heri Tarigan, kekelengen kami Nande Alek Ginting, kekelengen kami Nande Monika Tarigan, bage pe kekelengen kami Bapa Salmon Silalahi, kekelengen kami Diaken Ruth Bella Munte, kekelengen kami Nande Siti Beru Ginting, bage pe kekelengen kami Hendra Rukmana Tarigan ras keluargana, bage pe kekelengen kami Nora Pertua Emeritus Bapa Maya Ginting, kekelengen kami Pertua Bapa Ben Bukit, bage pe kekelengen kami Bapa Jopanka Tarigan ras Nande Jopanka Tarigan, kekelengen kami Juliani, e me ndehara Cornelius si gundari enda sangana irawat i bas Rumah Sakit Sembiring, i bas ia enggo ngaloken pasu-pasu si mbelin i bas Kam nari. Bage pe kekelengen kami Nande Eron Ginting, si gundari enda pe irawat i Rumah Sakit Sembiring. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, pasu-pasu kerina kekelengen kami enda, gelah mislah ia sehat, ndatna gegeh, kemalemen ate si reh i bas Kam nari. Berekendu tetap ukur si erlayas pe man keluarga si ngarak-ngaraksa, maka banci pe tetap erlayas ia, tetap gejapkenna kuasa kemulianNdu si nemani dingen mereken gegeh man bana pe. Tek kami, i bas kuasa Tuhan kami Yesus Kristus, kekelengen kami enda pe sehat ras mejuah-juah. Bage pe Tuhan tetap pindoken kami perkuah ateNdu, e me man kekelengen kami, jabu Cornelius Sembiring. I bas ia enggo ngaloken tuah si mbelin sada anak kekelengen, anak diberu enggo petubuhndu i tengah-tengah jabuna. Pasu-pasu anak enda pe Tuhan, gelah tetap ia sehat mejuah-juah, bertumbuh dem alu kinijilen, rikut ras nandena ras bapana pe, tetap lit i bas sehat dingen kemalemen ate si rehna i bas Kam nari. Alu ngaloken pe pasu-pasu i bas Kam nari, e me pengertin, kebijaksanaan, kepentaren pe, seh maka ngasup tetap ia mereken didiken ras pengarak-araken nandangi anak kekelengen, anak kekelengen pe bertumbuh i bas erkiniteken nandangi Kam. Bujur Tuhan, kerina enda isehken kami man baNdu. Kamlah Tuhan tetap si mperdiateken kami i bas dalan kegeluhen enda, gelah kerina kami pe tetap megegeh dingen paguh i bas situasi paksa gundari enda pe, i bas sangana pandemi Covid enda langa ngadi. Tuhan Dibata, kawalindu kami kerina, maka kerina pe kami tetap ndatken kesehaten i bas Kam nari. Bujur Tuhan, alokenndulah pertoton ras persembahen kami enda, isehken kami i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Marilah ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olamilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.